Nüngtugu kaket zülur Watsü Tiala Imchen, lai züluba kaket Ao Pioneers taküm otsü nungi, otsü kar shimteta All India Radio Mokokchung nungi yoker. Iba otsü atongba sentong ya, Bodhbar aonungshia, ti ako nung angashitsü. Tang asenok den aser Padma Shri Reverend L. Kijong pa taküm otsü yamai lemsateper. Aser kijungluba tebuji tekasangba, aser tetsü rendikala, tena kibong nung tanur pezü rongnung kijungluba ya tambusang liasü. Pa tebu tekasangba ya par yimdak pastor aser mission school nung tesayur mapa küm 18 tashi inyaka liasü. Kijungluba küm 18 asüdang tetsü sadok. Tetsü pa lanua mapang teti, tebu nabo school zünger külen, nebu ama dang Tsüngrem tenzüker ka sang manu ta tasünü tashi kijungba dang iba oji shir asü. Iba sayu oji pa taküm nung leniba ajoka ama kümdaktsü. Kijung ya lanua mapang samaru aser par züngabur rongnunga samawapong liasü. Tanü akümlir Reverend Kijung metetertemi ashiba agi, pai kodanga ola tulu adoka memene, mesüra ayima mejembi. Tangari pa anema tejako tejakna chiteba asaloktsüdanga, paibo ola tanük agi süngjem süngjema aser ajemalua aremzüka jembi. Kijung tereprangtsü sentsüji tanakrem, temang tera tulu ser tartatsü feet 5 dang, aser menerem kangabo mali. Tenarong tera meronger tulu aser jajadang tera kokroker, tekolak mechioker, tapubang kongketa adoker sa jaja. Tartatsü lia tekolak mechioker jajadangjibo, lokti tulu nungbo paji yaktasa majitet. Saka iba asangur asoajen sorubang ruagi tangar memenepa ka, Tsüngremi tesüngmangtsü ka temaleni ajungketa amshi. Kijung par yimdak tebui sayuba primary school nung azüng, aser iba sülen pa Impur English Middle School nung class 6 renem. Maneni May 1, 1928 nung Shillong Government High School nung azüngtsü tenzük. May 1932 küm, Shillong nung matric tatidang agütsür lia, Assam government-i pa Shillong nung Secretariat Office nung itasen sen 30 jia clerk inyaktsü asüngdang. Ano kasa mapang, Reverend Wickstrand, shiba Impur Mission Field in charge liasü, pai Kijung dang Impur nung tesayur mapa inyaktsü arung, itasen sen 15 agütsütsü ta shiti yoka liasü. Iba mapa ana indang itasenji kanga tetsüngda ita liasü. Saka joko pa mulung nung iba tatsütepba jagi anogo asemnü chia mejungtet, aser aonunga amoi mutet. Asemnübuba aonung pa yipten nung ondaker alidang, pa dangi tetsü adok, aser maneni pa dang, na nübu ama dang Tsüngrem tenzükang mano ta ashi. Iba aonungji asangur Kijungi alima nung jangratem aser itasen tajung toktsür, Kibuba tenzükdi ta telemtetba agi, aser Impur nung inyaktsü arudi ta osang yoka, May 1932 küm nungi inyak. Naga lima nung mezüngbuba Reverend anguba sayutsüngir Reverend Süpongwati kodang sadok, missionary B.I. Anderson-i May 1935 küm Kijungji evangelist asütsü shimteta, May 1936 June ita nung pa nem license agütsü, aser ano pa Honorary Inspector of Government L.P. School shima, May 1946 tashi inyak. May 1947 June 30 nü missionary Anderson-i pa full-time ministry atema Reverend ordain sütsü. Kodang pai May 1955 nung American missionary ket nungi Impur mission mapa agizük, iba kasa mapang nungjisa pa temeket kintem, tsüla ayong atena ora aliba mapa repa ben, aser mission mapa balala, tesayur, evangelist, field director, aser tatem nung executive secretary of ABAM ta item wadang nung inyaka arudang, küm 45 tashi tenzüka liasü. May 1927 küm, Reverend Kijungi ayir janu Arenjinla den metettepa aküm. Arenjinla Chami yimdak nungi liasü, aser la mi 1909 December 26 nung aso. La ya Satribari Christian Hospital, Guwahati nung nursing training renemer staff nurse ka ama inyaka liasü. Mi 1934 December 26 nü Reverend Süpongwati ajanga sati kolizüng agüja kibong tasen aküm. Reverend Kijunger chir tetsür pungu aser tebur pungu ta ajak agi tanur 10 liasü. Parnok tenüng Tambusang nungi tenzüka, aser Imtimayang, aser Nüngsang Meren, Merangkala, Tiatemjen, Temsümongla, aser Süpongniken, Imsülemla, Bendangsangla, Limasüngla, aser Moasangba ta liasü. Reverend Kijunger kibong tuluba küma aodang, itasen sen metsü jagi metongteti kanga okronga aliba mapang ka nung, Kakajan Tea Estate Assam nung staff nurse post tazüng ka adok. Anungji, iba estate nung inyaktsü arung, itasen sen neter agütsütsü, iba den talidak ki, tatsüktsü süng, aser kidang teyariteper angati agütsütsü ta tajaba osang yok. Ibaji par kibong asoshi kanga jangratemtsü osang ka liasü. Anungji tenati Impur toktsütsü mulungtet, aser tena joko Assami lua inyaktsü telemtetba agiba indang missionary Reverend B. I. Anderson dang ashi. Iba oji angashia missionary pai tena dang yamai ashi. Nenati tejen lai nung ainkar ka, Tsüngremi ashiba mangai jena or pa taküm nung kechi atalokar iba otsü to bilemteter südi. Telemtetbaji nai agiang, saka Tsüngremer tajaba nungi nai jena motettsü. Iba aonungji kijung aser kinungtsü tenaprong amomoteti yipten nung ondaker tapu tapu bilema nükena lir tatem nung, pa kinungtsü tenati kechi tia nung lidir liaka Tsüngrem dang tenzükti ta lemtet. Ajisür, asübila sentong koma agitsü, sati kolizüng koma agütsütsü, baptism akadang Kibuba benjong koma agitsü, yamala tongtibang sentongtem agitsü tesayubatemji, Anderson-i kidang kishi shibanga yur jilushi ya angazükdaktsü. Reverend Kijungi Chang nunger dangi osang tajung prokba mapangji, Chang lima nung ano tetsübutsü leptep tsüngtep manen tazü tia nung aliba mapang, pai Tsüngrem dak imla kanga temulung olua aoba liasü. Ao mungdang nungi Reverend Kijungi küm 20 tashi Chang lima telungi ya missionary mapa inyakdang, nisung 100 tema temulung meyipa baptitsü. December 14, mi 1936 anepdang, Reverend Kijung pa celep, Aor tsüngkusü, aser Bible ka ta bener, Semsaba aser Yimlungjaba, par asem Longra yimtsüngi apuso. Parnoki pei kolak nung oset aben, aser chitem tema bener, aonung bilemsüter Longra yimtsüng atong. Reverend Kijung maodang, Yimlungjangi tesayuba agütsüba ama, Longra yimtsüngji tongli, par yim tongtibar ki bushia ao, aser idakji senden ka amen, aser iba mapang Kijungi American Baptist Missionary Impur nungi yokba sempet sen 10 tongtiba nem agütsü. Iba aonungji sendenji kanga jangratemtsü ka aka, saka parnok asoshi Khrista tamangba yimsü meyiptsübaji lapi mapa, aser iba yimsüji nokin keter asoshibo masü ta bilem. Tasüngnepji parnok Longra yimdak nungi apusoa Noksen yimi ao. Yim tongtiba dang kecha osang magütsüidang aoba agi, Noksen süngküm atongdang, tanükertemi kenbo sashia nokdak. Saka parnoki par asemji yaktadang tongtibar kidangi anir ao. Kodang yimertem alu nungi atok, tongtibai par kidangi ajak aja, aser yimertemji tongtibar kidangi arudang, noko nü teperi bener sentep. Parnok aso tulu aser talang, aser terprangtsüji tetsübutsü ka den, noko nü amer arudangbo, Kijungji ku janga merunga tetsübu agi terok kong adok, aser sentsü bakla bakla aküm, aser pai parnok dang tepela salem ashiba den American missionary sempet sen 10 agütsü. Iba sempet denji tongtibai parnok asem kanga pela agizük. Ajiser tongtiba den akangtembar yimtet, aser ano par yim tanaben semdangtsü sentong tajung renema yur, par asem Noksen yimtoktsür tasengnepji apusua ao. Kijung Noksen nungi longdangi aodang, pa rubber tsüngsem ka asemba jagi, tetsüng ajak pokzüka jajaba den lenmang tanela asünung, ano tetsüng tesa mejajatet. Aser maremteti, pa nem timtem agütsütsüsa, iba tsüngsem ya Tsüngremi kechiba yanglu ta nemnem. Saka Pastor Semsabai kijung dang, Tsüngremi masü timtemji ne sasa yangluba, kechiaser Tsüngremi asenok ya tsüngsem masem dang yanglu ta langzü. Yamaji okrong süda lir külen, longdang yimji tonger, kijungi tongtiba nem missionary bener yokba senpet sen 10ji agütsü. Tasengnü yim temeket repranga jajadang, par yimertemji lenmang nung jaja lidang tsüngluagi metenba, mesüra ayong nung senzüdang metenba ta kalaka, parnok taküm nung tzü mejukur ta pai ajitet. Iba amaji tetamatsüka par asemji longdang nung munger külen Tuensang yimtsüngi ao. Iba anepdangji Reverend kijung mulungjang nung ano tanaben parnok lima jagi aotsü aser osang tajung proktsü ta tejangraba milakati pa den jembia liasü. Anogo tom tashi jajar yimtsüng tila ka atong. Iba yimtsüng nungji tambur ka mangsa, yipten nung shira anga mejanger, anogo anene tashi mejungi liasü. Anungji Reverend kijungi par asem lenmang nung chir tanüngba chiyungtsü, shirangsang nem toktsü, aser pa ket nung Aor tsüngkusü ka dang bena liba ajia agütsü, aser sarasadema yutsür par asem iba yimtsüng toktsür ao. Parnoki Hak yimtsüng nungi Tuensang yimtsüngji reprangzüka yok nung, iba yimtsüngji tenemtsüng nung liasü. Lua luabo lenmangji kanga temesü, longkerak aser kanga tanela. Ano joko mejajateti par asem apuza aludangji, kijungbo anaben tashi alanga to. Yamaji tesüngmangtsüka okronga lur ayongnu ka ajurua, idakji anisüngzüka tzü jema amendang, Pastor Semsabai kijung dang, asenok dang nungi Tenyar Paul missionary journey aoba temelaba asütsü, kechiba süra pabo rong nung ao ta saya ashi. Semsalepzüng jembishinü jagi par asem lungsua pelatepa aser tashi arua jaja. December 17 nung Tuensang yim tonger, kodang kijungi Khristan yimsü indang ashi, parnoki Khristan akümtsübajibo tanur tila ang mesük ta shia iba yimsü magizük. Tasengnepji kijung pa kiseng mangkua yuba tesem nung noktakar alidang, tetsür janu ka arisanga, yimer nokin ketertemi tanga yim nungi tsükchir mangku tajem bener arudar ta osang aben. Idangji asangur aser tetsür tanur ajak pei kidang nungi adoka, süngkong tema washitepa pelatep. Mangku tajem anaji bener asangurtemji yi agi mesüper yimtongsa aodang, tetsür tanur ajaki tsüngsanga mangku aleperji tushia nungtu tenüng aika agüja anidak. Yamaji pelatepa yimtongsa jajar, tatem nung yimrongi bener tua meta ayu. Aonung kidang mi wanga amendang, iba tatalokba dodang nüklai aru, aser ka ako meta tashi sarasadema amendang, joko par yimer tsüngsangba ola aser süngkong atemba olatem anena kanga azüng azünga aküm. Iba mapangji ajungbenadang, pa tasüyim lir menung küm 8 asüdang, tebu shirangba mapang bilemtet. Iba mapangji ayaterem nung ajak mejangsüper külen, tetsüi tebu naka anebaludang, Nightingale ozüi temenungratsüka, mintalang nungi asaba angashi. Kijungi tetsü dang, "Oja, kechiba ozü lai nisung ajak mejangsüper lia asar?" ta asüngdang, tetsü ashi, "Tebu, Tsüngremi iba ozüji aonung ne kena alir ajak la ken angashia anisüngzüka mejanga odaktsütsü asoshi yangluba, aser pa asaba ola tetezüji ibai mejangba mapang ta sangoktsür," ta shibatem bilemteta liasü. Kijung school tanur asüdang tetsü sadok, saka iba aonung bendang lima nung kechi ataloktsü memetetba tia ka nung, aonung ola ka danga mali azüng miaka lidang, Pa küm 8 tanur asüdang, Nightingale ozüi ken atenba indang tetsü ya shiba ajanga, pa mulung nung tepela ka aru. Saka iba mapangji tokolak bushir lima nung tetsübutsü agi nükena, anosa temulung nung nüktsü yima nüken. May 1, 1936 nungi 55 tsüngda, kijungi jang yimtsüngtem ajak semdanga liasü. May 1, 1938 küm, tetenzüklen Reverend Kijung Trongar yimertemi par yimdak sayutsüngi arutsü mepishia pa ao. Saka kodang pa yim atong gaonburai magizük, kechiaser parnok gaonburaji British sorkari par mapa nung yariteptsü asoshi ayuba liasü. Joko Kijung mepelai iba yimji toktsür Alisobui ao aser parnoki pa pela agizük. Kijungi Trongar yim sengküm toktsüli, gaonburaba tenük anaprongla awak, aser kecha mungui aküm. Iba sülen anogo 3 nübuba nung, gaonburai Kijungji par yimdak tanaben meyipa arutsü mepishia taja yok. Anungji Kijung meyipa aru, aser pai kodang sarasademtsü, pa tenük lapok. Iba anogo sayaden ya tatalokbaji ajanga, gaonburabai anir yimer ajaki Yisu yimsü tajungji agizük. May 1, 1939 January 3 nü, Mokokchung SDO, Mr. P. Adams-i Reverend Kijung dang, tsüla ayong atena oa sayutsüngi masütsü ozüng tesashi agütsü adoker liasü. Saka Kijungi o meyiper Pastor Semsaba anir Sangtem limai ao. Impur Missioni missionary mapa otsü sütsü ka inyaktetbaji, May 1, 1938 küm, border kintem tamanger tasen tanela nung ki nü alirtem nem Bible class ka agütsütsü sentong yanglu. Iba mapang Imnayongdang Jari yimdak pastor inyaka liasü, aser pa teyari tulu ajanga Bible class ji takok nung agitet. Tatemlen April 6 nüjibo nisung 104 Reverend Kijungi baptitsü. Iba küm jemejü ayong nung baptir 104 den Kibuba benjong agibaji kijungluba taküm nung amatsü makokba tepela tulu liasü. Iba anogo nung tsükmenatsü melena Reverend P.I. Anderson-i Saccharine mozüjang 12 aser amtsükji cookies amtsük tejang pungu bendaktsür liasü. Baptir külen ayongküm nungji nokdaker nüktsü yima Sangtem oshi agi Yisu Khrista temang nungi azü ayong ama ayim ta asüba ken Semsa Lepsüngi anir aten. Iba ama nüktsü yima tepela tulu nung mepilateti teka nung ameter sayutsüngir, na yakta tanaben arung mano, onok asoshi sarasademjang mano ta ashiba mapang Kijungi parnok tejak nung Khrista-i agütsüba tepelaji ajitet. Ibaji tanela jenjang nung mera tasen ka liasü. Iba anogo nung baptir 104 rongnung tanutsülaji Sepila ta aser tebur tajung ayir janu ka liasü. La temulung meyipa Khrista agizük, saka tsüraburi kanga nokdangba agi, iba anepdangji kümbok milen tsükloka amer tsürabur nem memetetdaktsü, la tzü nung baptitsü aruba liasü. La apusur külenang tebui meteta aru nung, joko pei jala sütsü asoshi tebuji aru. Kodang tebu jemejü ayong atong, joko par jala baptitsübur rongnung tener, ayong külenji nokdaka liasü. Pa rata, aser pa jala dak teka miteti alidang, tsünglu tulu ka aru, aser iba tsüngluji pa nokdaka alidak ayongküm tashidang aru, saka baptitsübur nokdaka alidak ayong külenjibo tzüjang ka danga metsük. Aji ngua pa tebu kanga süngmanga temulung nung kongshi aser par jala baptitsü nungi menokdangtet. Reverend Kijung Impur tonger kodang tatalokba otsütemji ashi, Impur field nung alir Reverend Anderson-i anir ajaki tepela nüktsü ayim. Kechiaser parnoki meimlaba tesüngmangtsü mapa Tsüngremi inyak. Samaba tanela jenti kümzükba atema pela alidang, aoksa, Kijungluba aser Semsalepzüng na Mokokchung SDO-i June 8 nü SDO office-i arutsü osang yok. Tena lenmang nung sensaksema jajaba mapang, Semsabai SDO dang, nabo England nungi Ao limai arua lir, süra onok Aorbo Sangtem limai maotsüla ta kechiba nai ashir ta asüngdangtsü ta ashi. Aji saka Reverend Kijungi, ibaibo Tsüngrem yimli asoshi tenyaba wadang ka asünung, alimar yimsüsür ka den toktepbaji majung ta shia, Semsaba nem angatetdakja nemtem. Yamaji tena Impur nungi atuba tetsüng lenmang nung talangka jajar, tena menur Mokokchung atong. SDO-i tenai mapang mamshiba atema temerenshi talila agütsütsübo, saka sarasadem mesüibo SDO denji majurutep nü nung, menuyonga Mokokchung town tiyongtsü nung akodong ka kübokji, tena amen aser tekabu agi tenütsü nung nemeter Tsüngrem dang teyari meshia sarasadem. Iba sülen Kijungi Laishiba nung Mati 10:18 nungi 20 tashi ola adoka azüng aser SDO Mr. P. Adams dangi atu. SDO-i ashi, tsüla ayong ajanga sayutsüngi maotsüla ta nai meteter südi, na aibelener ka, ozüng raksar ka, aser British yimsüsüba anemer ka lir. Idangji Kijungi ajemalua tera süngjemshir langka ashitsü asoshi, Sir ta shia tenzükdang, SDO jagi mit adoka, Sir ta tejembi, na metentsü lenmang mali ta metenloktsü aser ashi, nai aibelenogo, anungji na senji sen 50 anogo asem tsüngda nung agütsütsü, mesüra ita trok jail-i aotsü, anarong nungji ka shimang. Iba oji angashir second ishika, Kijungi kechiang mesayangi temulung ajak nungpanga atua tangu mesashiteti aküm. Saka pa yaktadang akodong kübok lai zünga sarasademba to bilemtet, aser tashi tasen ka aru. Anungji pai ashi, ni sen 50ji agütsüdi. Kijungluba ita sen, sen 20 dang oa aliba mapang, anogo asem tsüngda nung sen paikaji kong aputsü ta item shisa puluji onsara tulu penloker, ola matoki jaja yonga, akodong akümbok len jagi alu. Iba nung jagi tatsüka dang oar, par metemer noktsüra par ki liasü. Idakji süngo tatsük tera jemdi ta ser tena ao. Pa tejen tembari pela shishia agizük, aser süngo temerem den mojitsü telung kaka agütsü. Süngo ajemba mapangji, Kijungi pa tejen tembar dangji tatalokba otsü ajak lemsatep, aser iba mapangji noktsüraba par ki asütsü asoshi süng arangtsü sen yua aliba aji Kijung nem aputsü. Pai senji bener arua temba, iba sen atema khuretsa shisa tebulu, nai kodang agütsütetdir idangji dang agüjang ta shia pa nem agütsü. Kijungi tepela nüktsü yima iba senji agizük, aser idangjisa SDO dangi bener tua senji agütsü. Anogo ishika lir, Reverend Anderson-i pa pocket nungi sen 50 agiteter, Kijung nem nai shiba dang apu, pa nem meyiptsüang ta agütsü. Kijungi senji bener tua noktsüraba nem meyipa agütsüdang, temba, nai tanela anir aruba nung kü den shilem agibaji Tsüngremi nguogo. Ne ki mesü nai Kibubar wadang nung tenla agütsü nungji, iba kimong nung na tasoshia arishi talang alitsü ta shia sarasademtsü. May 1, 1994 küm Indian Army 16 ML Regiment-i Mokokchung town nung injang yoka nisung aika kaset aser kari, dokan, ki aser senti rongsen mitsü küma rongtoktsü. RCC ki aika pokraba rongsatsü, saka noktsürabar ki nungbo mi senaka mi matu aser marong. Ibaji Tsüngremlar Kijunglubai pa asoshi sarasademtsüba temaitsü lir ta angateter. May 1, 1936 küm Kijungi Chota Kangtsüng, Tamlu aser Namsang-i ao. Iba mapang Kijungi Sunday School nung sayuba noksatem talep pungu bena aliba amshia Yisu indang otsü ashidang, yimertem tesüngmangtsü pelatep, aser Yisu ya tetsür aser tebur ta tashi asüngdanga liasü. Konyak lima ajak sema sayutsüngi ajajadang, parnoki Khrista yimsü ta madokteti, Greta yimsü ta ja liasü. Anungji, angtem dang Ne nüburi Greta agizükdakjang, süra kani tebilemtsüji anentsü ta shiasa jaja. Kijung Impur nung ABAM Field Director, 1955 nungi tenzüka inyakba mapangji, Assam Police aser Indian Army nati, Naga nunger kiojen ajak rongtoktsür külen, koba yim nung sepai camp liasü, item yim nungji grouping anitener, atsü kübok shibanga yur teburtem shiruru ama züka rishikangshi, aser tetsürtem dak tashiim mapa tamajung inyaka raksatsü. Aser yimmakertemi temulung melemtetba nübur kecha tai mali ser kasüta indokba, mesüra chiyungtsü maka ayaba agi Naga nungertem taküm jenti asüba, shir meshiba timtemji ngua yimjung tenüngdaktsü ta tangatetba nung, Naga Federal Government aser Indian sorkar na tsüngda nung ceasefire akatsü asoshi Reverend Kijungi shilem tulu akia liasü. Kenebo kijungji tepsettsü asoshi Indian Army-i Impur alu saka tia ka pa Impur nung meliasü. Pai yimjung mapa nung shilem tajung agiba ngua, Indian sorkari pa nem 1976 küm April 3 nü Padma Shri Award agütsü. 1972 küm August 8 nung pa Dimapur nungi Kohimai Nagaland Chief Minister Mr. Hokishe Sema kari nung tena külemi mener aodang Naga Federal Army-i injang kaloktsü aser idangji CM par driver aser personal assistant na kaset aser CM jala tepi ateta ka yiru. Saka Kijung aser Hokishe nabo mekashi kümzük. Reverend Alfred F. Merrill-i pai züluba oset tenüng American Baptist International Magazine nung pai kijungluba Ao Christian Peacemaker in Mission ta adoktsü. 1965 küm May 20 nü pa nem American Baptist Convention-i award ka agütsü, aser iba tenüngji The Second Edwin T. Dahlberg Peace Award liasü. Indian government-i army jenti Naga lima yoka, Naga nunger rongsen aser taküm jenti laludaktsü, aser nisung jenti yasatsüra zübu agi sünger alidang, kijung lenisüba nung, 1960 küm Naga Christian lenirtemi Emergency Relief Mission to supply food and medical aids ayongzüka timtemer aika nem teyari agütsü. Nagaland nung American Baptist missionary tatembangbuba Reverend and Mrs. R. F. Delano, Reverend Kijung ket nung Impur Mission Field mapa ajunga toktsür, pei limai teti asoshi aotsüsa aküm. Reverend Kijung Mokokchung Town, Dilong Ward nung par kidang hopta ka shi shiranga lir külen, pa arishi küm 92 nung, 1997 January 22 nü alima nungi pila ao. Pa tasümang Emtaba tenla kidangi bener tua funeral agi. Iba sülen tasümangji Impuri bener lua Sentinel Hall nung tatembang asübila sentongji kanga tushia agi, aser iba mapang ABAM-i pa nem The Moses of ABAM ta nungto agütsü. Iba sülen Nagaland State Government-i pa nem Guard of Honour aküm agütsü, aser pa tasümangji Impur leper nung arem. Kijung Kibubar wadang nung ochi aser bendanga agütsüba taküm ka liasü. Pai tesüngmangtsü mapa tulu Ao mungdang nung inyakba mapang, temeket kintem dangi osang tajung bener, tetsüng agi tenem lenden ajak atena pei kolak tsükchirtemi lepzüksa metsübui jaja. Iba den tasütsü lendong tashi ajuru, saka item ajak nung Tsüngremi pa kanga kümzüka liasü. Aser item ajanga Reverend Kijungji atamata nisung ka masü ta angateter.